ang tanga saka ang tinapay. Istorya ni Durga, Lal, Shrestha. Kurit ni Binita, Buddhacharya. Igwanin sa rong pamilya nin mga tanga. Sarong aldaw, igwanin aki na nagbibisikleta. Inapon niya ang sobrang tinapay. Igwanin sa rong tanga, sa kakapidasong tinapay sa dalan. Hilinga, kung paanong pirit na binubutong kan maisog na tanga ang tinapay. Binutong niya na binutong, alagad mayong nangyari. Dai siya nagsusuko. Dai siya nawaranin paglaom. Naghagad siya, tabang sa saiyang mga katuod. Nagburuligan ang mga tanga. Mantang nag-aarawitan, bilog na aldaw nindang tinutulod, tangan hinihila ang kariton. Naabot manggiraray ninda, ang purbuklod. Iluwas ang tinapay para sa gabos. Ang sabi kan inang tanga. Binaranga, dangan, pinagsaramaan ninda ini bilang pamanggihan.